Erri men ko epojak ke jeṇe. Okay. Aolep ḷaddik. Ḷaddik wōt, ḷaddik jutak. Yoi. Ding dong. Ding dong. Ding dong. Look, give those to him. Give one of those to me. And the teddy bear. Low battery. Aima, aima, up. Cheese. Koṃ etan. Bun ippān doon bwe en eṃṃan an. Iiō ilaḷ enaaj eṃṃan. Next year enaaj eṃṃan. Yo, I like that. Yo, let me know later. Okay, ḷaddik smile. Koṃ inañ ko im neia koṃ limjin koṃ ta jin jeṇe. Juon, ruo, smile. Eṃōj. Are you jealous of my lashes? Blakey, Blakey. Yeah. Kwaḷọk, kwaḷọk. Kwaḷọk e. Kwaḷọk. Wōn ṇe monitor ñan koṃeañ? Eñin to. Etōptōp ke? Jino jān koṃeañ. Kwō jino jān wōn? Āinwōt jiṃaro. An ṃwiin. Bọje ṃokta, bọje bwe ḷōṃaro rej. Happy Valentine. Never did let it go, and no one ever did get murdered in this building. It's Mother's Day. And that really sucked. But hey, there is a galaxy far, far away, and Dakwōḷ ṇe lutōk. Nia, give me. Okay. Nia, give me, please. Happy Valentine to my wife. My wife. My wife. Mila. Mila Claren. Happy Valentine. Yeah. Set a good example. Okay, who's next? Who's, Ḷajun eo, kōnnaan ba, happy Valentine. Okay. Kāālōt wōn eo. Happy Valentine to Rosie from Roy. Peggy. Mercy. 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 Ito. bar juon. Lale Valentine ke. Tōñal. Kaṃṃoolol eō. Okay, happy Valentine to Limijin from Nolan. No. Ejjab Nolan, ejjab Nolan. Etan lien ippān? Roslyn. Roslyn. Roslyn, Roslyn. Roslyn. Oh, yeah. Kabbokbok, kabbokbok. Okay. Happy Valentine to Gloria from Shalom. Oh, Blakey. Blakey. Tira, Tira. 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 Okay. Play. Let's play. All right, Tira. Sit down, sit. Sit down. Volleyball. All right. Martin, Martin Limarere. Happy Valentine to Winago from Junjun. Okay, Junjun, give me right now. Blakey. Blakey, man, ya, Winago, why you? Da, lija buku ikatare ya. Yeah. This is how much I love you. Button win. Button win. Ṃōttan limijin im kain. Up. Happy Valentine to limijin from Kern. Kōjak Anne. Alijabuk Nea. Alijabuk Nea. Bajjek kain. From Juta. One. Wala ba juga? Yo, bar wōn. Ṃōttan kwe. Happy Valentine to Nina from Roy. Roy. Ej ippān Roy ṇe. Kōjro exchange. Kōjro exchange. Kōjak Anne, kōjak Anne. Tu jale. Party on the dance floor. Itok ṃōk. Itok ṃōk. Ejjab, kōttar. Ñe, jino jān Roy. Jino jān Roy, jipi. Jipi, jipi. What's the thing? Happy Valentine ñan bōk. Ñe elōñ naan eḷapḷọk. ro ekōṇaan ba, ekwe enaaj ba. Enaaj kōjeṃḷọktok aolep naan. Jeṃḷọkin program.